Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej, Kaju. Hej, meeqqat. Kaju. Nå, pannakaan. Nå, tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Kisianni tassa Kajukkut Maalilu pannakaaliornikuugamik. Taava tassa isumaqatigiinnikuugatta ukioq kingulleq arlaannik sanasimagaangamik upaanneqartassasunga ilaa. Iggavi alakkaraluarakku. Soqanngitsoq. Pannakaatoqassi. Guitar ukulelerujorpit? Wow. Nå, ajunngilaq, pannakaaliornersi takulaarumaarparput. Kisianni una ila isumaqatigiinnikuugaluaratta arlaannik sanasimagussi, taava ilissi aamma pannakaaneq upaattassagussinga, imaluunniit arlaannik sanasimasassinnik. Kingullermi aamma qangami nunguppisinga. Eqqaamaviuk taamanikkut? Eqqaamanngiliuk? Maali eqqaamavaa, nalunngilara Maalilu kamaatilaarnikuugatta. Immaqaana Maali taava agginngitsoq aamma. Taamaammat. Maali aamma ujaraluarakku. Isumaqarlunga maaniissasoq. Nå, ajunngilaq. Pannakaaliornikuuvusi, mamarpaat. Qanorpa siatsilluni pannakaaneq? Ajunngiuppa? Takuara qimmulaat ilanngalaarsimasoq. Qimmulaalerpiuk? Qanoq ippa qimmulaalerlugit? Suna nerisassanik mamarinerpaarpaaviuk qimmulaalerlugu? Sunaluunniit. Uanga mamarinerpaarpaasara immaqa qimmulaalissallugu. Immaqa iffiaq. Taava kødpølsileriarlugu, qimmulaalerlugu, qaavatigut, uani siannikut ristet løgilerlugu. Mamarisara. Kisianni pannakaat qimmulaalernikuunngisaannarpara. Immaqalu ilissi meeqqat. Ilissi pannakaat qimmulaalernikuuisi. Ilimana. Ila ilimana. Immaqalu Kaju ilaarniarlugu misiliinikuusimasoq. Kisianni aamma misiliinngikkaanni ila paasineqarunanngilaq mamarnersoq. Soorlu uanga meeraallunga oqartarnikuuvunga: Uanga gulerøditornianngilanga, gulerødi mamarinngilara. Gulerødi usserikkut sunaaffa mamartorujuusoq. Uffa gulerødi ussernikuunanga. Qangami illit ukulelertalerpit? Ukiut pingasut. Wow. Uannulluunniit immaqa Kaju ukuleleillaqqinneruvoq. Taakku guitarilaartarputit ilaa. Annikitsuaqqamik. Nå, tassa Maalilu pannakaaliorassi. Immaqami taanna takulaarutsigu. Pannakaaliornersi. Aa. Ukiutoqaqqammerpoq, taava ukiortaajummat pannakaatorniarta. Taava køleskabimiippoq, tigulaariartigu. Tada! Tassa nillataarpoq. Aalaterumaarpara, taava siatsivimmut siatsillattaarumaarpugut. Aa, kiatoruna ilagilinga. Kinatoruna iserli ilaa. Nå, aallartiinnarniarta. Isiginnaarluarisi. Haa? Kasuttortoqarpoq. Hej, Kaju. Hej. Naamasaqaravit? Wow. Kaju. Takuuk ippassaq piareersaagama. Aalalluariarlugu. Oo. Aalatsaviuk? Isillu aalatsa. Huh? Pannakaaq. Ja, pannakaaq. Kissalluaqqaalaarpara. Oo, pissanganat ilaa. Aa, mamarpa, kuserpoq. Aluttoorsimagaagooq. Misilissimagaa. Kajuliaas. Uu. Siulleq. Qanormita issava? Ilaatigut siulleq aserujalaartarpoq ilaa. Taava aatsaat aappassaani iluaallannerusarluni. Pissanganaq siulleq qanoq issanersoq. Pannakaatulerpugut ukiortaami. Meeqqat, ukiortaami pilluaritsi. Pilluarit Kaju. Ja. Unagooq pannakaaq mikineq, inuk pissavaa, inunngooq mikigaarami. Kajuliaasiit. Taamaappammi taanna inummut upaatissavarput. Aa. Imaaleriiginnassaagut. Mikunga iligallarpara. Aa, imaattoq, mikineq. Takanna. Sunaaffa takannamik oqartartut pissutigalugu taamanikkut natermi nerisarnikuugamik taava takanna. Qimmulaalerlu. Naa, uanga remouladetussat. Remouladilerlugu. Uanga remouladelernavian. Marmeladilerlugu. Peqqilerpit? Nungorikatappiuk? Kaa. Kaju nerrersunermut ila. Marmeladilerlugu misilinniaruk. Tipilitsigisut. Remouladisunnilerami. Kaju. Ilissi remouladilerlugu misilinnikuuisiuk? Uanga aamma naamik. Kaju suna tamaviat remouladilertarpaa ila. Kajuliaasiit. Ima isikkoqarpoq. Aa, qaalerpit. Aa, qasulaalerlutillu. Nerigaannimiuna aamma uanga qaaleraanni perusuernartartoq. Ja, peqqinniarit. Ikiussavakkit. Aana, ja. Marluk. Taamaammat imaaliinnassaagut. Mamariviuk marmelade? Kaju marmelade mamarivaa. Uanga. Remoulade marmelade. Ila atii assigiingajapput. Okay, aap. Akka, akka, gummiklokka, ærle, perle, pif, paf, puff. Hvem er den beskidte luft? Da, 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 na, na, na. Uanga flødeskummilerlugu misilippara. Misilissaviuk? Naa. Uummaa mamarsuaq flødeskummilerlugu. Ila, meeqqat. Takuliuk. Kaju, takusinnaavara illit pannakaatorujorujussuartutit. Qassinuk nerivigit? Tulleriissinnarlugu tallimaasassuit nerivigit. Qulit. Maali qasseriarpa? Marloriaannarpa? Taavami soorlu sinneqalaassagaluartoq uani. Sooruna ilissi nunguttuaannarissinnga? Ila ilissi. Aa, isumassarsiuvunga. Ila 2022 aallarteqqammerpoq. Taamaattumik anguniagaqassuugut ukioq manna. Takussuarput suna uagut nammineerluta allanngortissinnaanerlugu. Uanga ilinnut siunnersuutissaqarpunga torrarujummik, tassa nunguttassanngikkimma. Aana, uani allattuiffissaqassuunga immaqa. Aana. Ja, allattuisinnaavugut. Aana, allassuara Kaju. Kaju. Inuk. Nunguunnagu. Inuk nunguunnagu. Siullertut. Tulliatut suna anguniarusuppiuk? Ata. Ikiornerullugu. Torrak. Kisianni ata aamma nakuarujuuvoq ila. Ata aamma nakuarujuuvoq. Uannik kisianni nakuinneruvoq immaqa. Nå, taakku marluk aana. Uanga aamma anguniagaqassuunga taava. Inuk. Anguniagassara siulleq immaqa nukittunerulerneq. Nukittunerulerneq. Sunatoruna tullia? Tulliarluni siunnersuutissaqarpit? Okay. Kaju oqartoq, uangagooq naveersivallaartarpunga. Naveerpallaartarpara Maali, naveerpallaartarpara Kaju. Naveerpiarneq ajorpassi. Naveerujuttarpassi. Ilaannikkooriarlunga, nikittunnguamik. Immaqa aamma ilumoorsinnaavoq naveerpallaalaartarassi ila. Allassuara taava kisianni ilissi aamma naalanngippallaarunnaassaagut taava ila. Maali aamma oqarfigiumaarpara. Naveersivallaarunnaarneq. Uanga. Arlaannik aamma Maali anguniagaqartariaqaraluarpoq. Eqqarsaraluartunga. Ila, ukulele. Maali. Ukulele. Ja. Taava immaqa aamma ukulelertaleraluarpat. Taava Maali ukulelertoq. Illit uangaluunniit guitarertoq. Taava erinarsortulerluta aamma. Ila. Wow. Maalilu erinangittorujuulluni ila. Maali erinangittorujooriarmat. Immaqa Maali erinarsorsinnaagaluarpoq. Ila. Taava uagut nipilersorluta Maali immaqa aamma nipilersoqataaginnarlugu. Nå, malugivara aamma pannakaaliorassi ima siatsigassi, allatut ilaa ingerlasusi. Uanga soorlu allatut iliortarpunga. Una qimakkallalaarpara isumassarseqqikkuma allikkumaarpara ilaa. Kisianni uanga siatsinnginninni makkarinamik imaluunniit punnermik annertulaartumik aatsitseriarlunga siatsivimmut. Taava taanna aannikoq pannakaaliassap iluanut kuisarpara. Taava aaluteriarlugu. Taava arlaannik makkarinaleqqittariaqarnagu siatseqattaaginnarsinnaallunga. Taava takuara ilissi makkarinalillattaagissi siatsinissinni. Kisianni aamma martorujuuvoq ilaa taamaalillugu. Immaqami uagut isertorluta Maali nalusaanik pannakaaliorsinnaagaluarpugut ilaa. Maalimut oqarnaveersaaginnarumaarpugut ilaa. Taamaattumik uani allassuara. Maali anguniagassaa ilai freernerulaarluni. Freernerulaarluni. Aat. Taava uunga piffissaqassuugut ima nerinissatsinnut ilaa. Afeernerulaarluni. Nå, okay. Aajuku. Aajuku. Maali ukulelemi pikkorissilluni, taavalu freernerulaarluni, taava piffissaqarnerulaarluta sunissatsinnut ila. Taava Kaju inuk nunguunnagu, taavalu aatsaat ikiornerullugu. Kajunimi aatsaat pikkorittaqarama ila nammineersinnaalluartarami. Nakuarujuullunilu, siuanni nakuinnerulluni. Inni nakuunerua. Taamaammat uanni nakuuneruvoq ila. Nå, taava uanga nukittunerulerneq. Taavalu naveersivallaarunnaarneq. Aammami eqqarsaatigilerlugu. Immaqa ilaannikkooriarlugu naveerpallaartuulaartarpassi ila. Eqqaamavara qangama nipiliortusi sunaaffa aaqqissuussisusi. Ila paasiniaqqaarsimagaluaruma immaqa naveeqqaarnasi immaqa pisariaqassagikkaluarpoq naveernissaq. Immaqa pikkorigiinnassagaluarpasi pikkorissaasusi. Ila. Nå. Ullumikkut Issittormiuaqqani. Tassa Maali immaqaana, immaqa uanga ilimagilaarama Maali agginnginnerani pissutaasoq pannakaanni nunguussaanikuugama. Kingullermi ila nunguussaagama kamaatilaarnikuugatta Maalilu, Maalillu illaatigiinnarlugu. Taava imaallaat tulliani pannakaaliulerussi imaassinnaavoq isertunga, imaluunniit ingalerussi alakkalaarlusi tamussipallalaarlungalu. Aamma taamaalioruma pitsaanerussuuvoq. Kisianni pannakaaliassat mamarunaqaat. Taava qimmulaalerpat illit marmelaaderlugulu. Qanoq ippamit marmeladeriarlugu, qaavatigut taava qimmulaaderlugu, taava imullugu. Marmeladerlugu qimmulaaderlugulu. Kisianni ilikkagaqarpugut pannakaaliornissinni ila. Ilikkarparput immaqa uanga alakkalaarsinnaagaluarassi. Taava immaqa pannakaatoqataalsinnaagaluarlunga. Taavalu ilikkarparput pannakaat qimmulaaderneqarsinnaasoq. Kaju mamarivaa. Maali misilinngitsoorpaa. Kisianni uanga misilikkusussinnaagaluarpara paasiniaannarlugu mamarnersoq. Soorlu tiguliaq aamma qimmulaaderlugu misilinnikuuara mamanaarlugulu. Sunaaffa mamartorujuusoq. Taama illit ila nerisassanik eqqumiilaartumik misiliisaravit. Taakku aamma peqataaffigisinnaagaluarpakka immaqa ila. Taava misileeqatigiittarluta tallimanngornikkut. Tallimanngorpat immaqa misiliiumaarpugut ila. Nå, meeqqat. Issittormiuaqqat naanialerpoq. Uagut anguniagassaliornikuuvugut, anguniagassat marluk ukioq manna. Taakku aamma anguniarsariumaarpagut ila. Ilissi aamma anguniagaqarusukkussi allattorsinnaavasi, suaraasinnaavoq immaqa, immaqa soorlu angerlarsimaffimmi ikiuuttalerusuppunga imaluunniit uigiarsorneq ilinniarusuppara, ukuliilerneq ilinniarusuppara, sunaasinnaavorluunniit. Taamaattumik allariarlugit, taava allannikuusarsi taanna toqqorumaarparsi. Taava taamaallusi alakkarumaarparsi, imaassinnaasoq qaammat ataatsip iluani angoreersimagissi. Imaassinnaasorluunniit aatsaat juulliliivipput angusimagissi. Taamaattumik allattorlugit iluaqutaasarpoq imaallaat, nå, ala quersugaappa. Imaallaat puigorunninngilarsi. Nå, meeqqat, takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi. Bye.